Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Andakemingna da·alna an·ching gutirangko niangtaina. Da·alni tarikde 20, ja 9, 2024. Mijalni first round 46, second round-o 03. Andakemingna da·alnaba an·ching gutirangko niangna, mijalo angni on·atgipa gutirangde success ong·jahane. Andakemingna da·alna anga skanggipa house-ko on·atenga. House-de 4 house, 9 house. Andakemingna ending-de 2 ending aro 7 ending. Na·simang ianiko jujagrikemingna ulta bulta dake angni agana gita kal·aibojokne. Da·ode joljol anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Da·ode direct number-o 63, 80, 10, 78. Iarangko kal·e nibo, mingbri gutisan, indakemingna hit number-ko anga on·atna ne, hit number-o niangna batamo ong·gen. 85, 13, 29, 11. Mingbri guti on·atenga, iarangoniko da·alde ulta bulta dake kal·bone. Indakemingna da·ode mai dake ending aro house-rangko kal·ronga ianiko on·angna. Mijalo first round-o 46-ko kal·aha. 4-ni house-ko kal·genchim ong·ode, house-de 7 house aro 6 house-ko kal·ane. Indakemingna 6 ending-ko kal·genchim ong·ode, ending-de 8 ending aro 9 ending. Iarangko kal·ronga. Uni gimin na·simang iarangoniko ulta bulta dake kal·e nina gita man·gen ne. De, da·alni video-de ia sa·an ong·aigen, uni gimin na·simang kal·e nibo bang·a bang·gija ne.